Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фызох. Телелъэмыж нэтыным иджыри зэ фыдогъэблагъэ. Ныщхьэбэ ди гуапэу хэкум иджыри зэ дохуэ. Къедгъэблэгъэну дыхуейщ хэкум щыщ ди адыгэ шыпхъу усакӏуэ икӏи журналист Гугъуэт Хьэбас и пхъур Заремэ. Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, Заремэ, къеблагъэ. Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, фӏэхъус гуапэ фызох. Тхьэм уигъэпсэу, еблагъэ куэд ухъу. Упсэу, ӏейуэ ди гуапэщ ныщхьэбэ зэман зэрыуиӏэм ди нэтыным ухыхьэу ӏейуэ ди гуапэщ. Япэ жытӏэну дыхуейт нэтыным еплъхэм упщӏэ фиӏэмэ ди хьэщӏэ лъапӏэм хуэзауэ лъабжьэм деж къэфтхи, фи упщӏэхэри деплъынщ лъабжьэм. Нтӏэ, Заремэ, уи деж уи биографием деж щӏэддзэнщ, къыджепӏэтэмэ, дэнэ ущыщ, хэтхэ ущыщ, къыщалъхуа щӏыпӏэми, къуажэм. Ар къыджепӏэтэмэ, псори ди гуапэ. Тэмэм. Мыр мыпхуэдэу эфир занщӏэу, онлайну, мыр си щыпэ къихьэщи, япэрауэ махуэ хъуну сыхуейщ. Къыдэплъ сытхэмкӏи мыбы тӏэкӏу хэсщӏыкӏкъыми сэ сщӏэкъым. Зыгуэр кӏэлъыплъ сытым, зыгуэрым псоми фӏэхъус фызох. Сэ Къармэхьэблэ къуажэм жылэжьми емыщхьу пасэрейуэ, сэркӏэ пасэрейуэ Къармэхьэблэ абы сыкъыщыхъуащ. Школыр къэзухри Къэбэрдей-Балъкъэрым, Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым адыгэбзэмкӏэ и къудамэм сыщӏэтӏысхьащ. Ар къэзухри Адыгэ псалъэ газетым адыгэбзэкӏэ къыдэкӏ зы газет закъуэм абы сыуващ корреспонденту, абы сыщолажьэ. Гурыӏуащ. Нтӏэ, тӏэкӏу нэхъ уи сабиигъуэм де къэдгъэзэжмэ, Къармэхьэблэ жыпӏащ, фи къуажэр и цӏэр, ара? Нтӏэ. Нтӏэ, ар сыт лъэныкъуэ щыт? Мис Налшык къалэм гъунэгъу хьэмэ нэгъуэщӏ щӏыпӏэм къалэхэм нэхъ гъунэгъуу щыт? Налшык къалэ пэгъунэгъу Дзэлыкъуэ щӏыналъэ жыдоӏэ, Дзэлыкъуэ щӏыналъэм хеубыдэ. Дзэлыкъуэ. Пэжыжэкъым, пэжыжэкъым. Абыми Аращ еджапӏэр абы сыкъыщыхъуар. Нтӏэ, еджапӏэри Абы школыр жыпӏэм щыбухауэ щыт, ара? Курыт школ, курыт еджапӏэр абы къыщызухащ. Тэмэм. Гурыӏуащ. Еджапӏэм уи сабиигъуэм сыт нэхъ предмет удихьэхыу щыта? Школым ущеджэм, жыпӏэу Нтӏэ, школым ущеджэм, нтӏэ. Сыдэзыхьэхыр урысыбзэкӏэ гуманитар жаӏэ. Апхуэдэ лъэныкъуэкӏэ дызэджэхэра тхыдэ, адыгэбзэ, литературэ. Мис ахэм сыдахьэхыу щытащ, итӏанэ щӏыуэпсым теухуа предметхэм. Дэ ди къуажэр щӏыуэпскӏэ бгы, бгылъэ, псыхъуэ, сыт щӏыуэпскӏэ щӏыпӏэ дахэ куэд иӏэщ. Мыбдей псоми яцӏыхукъым, куэдри къралъхьэ и сурэт. Шэдхъурей жыхуиӏа щӏыпӏэри дэ ди деж а Къармэхьэблэращ здэщыӏэр. Дахэ щӏыпӏэ, дахэщ. Нтӏэ, хэкур псори дахэщ, дахащэщ. Дэнэ щӏыпӏэми хэкур. Адэкӏи сыноупщӏын сыхуейт, Заремэ, уэ школыр къыщыбухам нэужь занщӏэу университетым ущӏыхьа? Занщӏэу университетым сыщӏыхьащ. Нтӏэ, ар сыт хуэдэ факультет, сыт хуэдэ къудамэ къыхэпха зэрыхъуар жыпӏэтэмэ? Адыгэбзэмкӏэ къудамэра? Университетым адыгэбзэмкӏэ и къудамэращ. Филологиемкӏэ институтым адыгэбзэмкӏэ и къудамэм сыщеджа. Гурыӏуащ. Ар дауэ къыхэпха зэрыхъуар? Сыт мы ӏэщӏагъэ адыгэбзэ ущеджэну къыхэпхыу, ар уигу хыхьэу хьэмэрэ дапхуэдэу зэрыщытар? Си гум хыхьэу седжа, си гум къыхыхьэу къыхэсха пэжым ухуейм. Дэ школым дыщыщӏэсым, епщыкӏузанэ классым дынэса иужь, къыхыдагъэхт, къыдэупщӏти датхт дэнэ фыздэкӏуэнур, экзамену сытхэр фтыну жаӏэти, экзамен ттынухэр ятхти, дыкъыхатхыкӏт дыздэкӏуэну дыхуеймкӏэ. Арати, сэ урысыбзэм сыщӏэтӏысхьэну сыхуейуэ щытат. Къыдэупщӏыну къыщыкӏуа махуэм щыгъуэ къызыхэсхари сщӏэкъым, псоми къытщӏэупщӏэти, жэуап естын хуейт сыздэкӏуэнуми, адыгэбзэм сыкӏуэнущ, адыгэбзэм сыщӏэтӏысхьэнущ жысӏауэ щыта. Арати, урысыбзэми экзамен стыри, адыгэбзэми экзамен стати, адыгэбзэм сыщӏэтӏысхьа. Жысӏа хъуат апхуэдэу, си псэлъыкӏат. Арати, адыгэбзэм сыкӏуа, сфӏэфӏу седжа, Тхьэм и шыкуркӏэ егъэджакӏуэфӏ дыдэхэр диӏа, удрагъэхьэхыу, къыпхалъхьэну хьэзыру, зыгуэр пщӏэнугъэхэмэ къыбдаӏыгъыу, къыбдэӏэпыкъуу, е сэ сщӏэрэ, зыгуэр пхэлъу ялъагъумэ, уаунэтӏу. Апхуэдэу егъэджакӏуэ хъарзынэхэм дапэщӏэхуэри апхуэдэу деджащ. Гурыӏуэгъуэ. Нтӏэ, абы щыгъуэ ар ӏэщӏагъэкӏэ уэ ухэт? Университетым къыщыбухам нэужь, сыт хуэдэ ӏэщӏагъэ иратрэ? Егъэджакӏуэ хьэмэрэ филолог хьэмэ дауэ? Магистр филологии. Филолог, магистр филологии. Нтӏэ. Ар зэнэфӏ дыдэ. Ари дахэ дыдэс. Псоми апхуэдэу къыхахыу щыт къыщӏэкӏынкъым. Гугъущ, ауэ уэ къыхэпхар адыгэбзэм телэжьыхьу сыту Тхьэр арэзы къыпхуэхъу жытӏэнщ. Упсэу. Нтӏэ, Заремэ, уэ къыдгурыӏуэмкӏэ усакӏуэщ. Усэхэри уэ ботх. А усакӏуэу щытыну къыхэпхыу дауэ зэрыхъуар къыджетӏэмэ? Сэ сыусакӏуэщ жысӏэнкъым. Фэ фхуеймэ жыфӏэ, ауэ Жытӏэнщ. къысӏэщӏотхыхь. Къысӏэщӏотхыхь жысӏэн. Ари езыр-езыру хъуащ. Псоми нэхъыбэм усакӏуэ тхакӏуэхэм зэрыщӏадзэр аращи, япэ школ зэманым ебгъуанэ, епщӏанэ, еянэ классхэм де, мис абы щыгъуэм де къыщӏадзэ тхэн щӏэзыдзэхэм, сэ сызэрыкӏэлъыплъымкӏэ. Сэри ара еянэ классхэм сыщӏэсу къыщӏэздзауэ щытащ. Анэ лъагъуныгъэщ къызэрыщӏэздзар. Атӏанэ школым тӏэкӏу сыкъыпытхыкӏыурэ сыщӏэса, абы щӏыналъэм къыщыдэкӏ газет Дзэлыкъуэ газет цӏыкӏум усэ тӏэкӏу къытрезгъадзэ сыту. Итӏанэ къалэм сыкъакӏуэри еджапӏэ дыщӏэтӏысхьа иужь Дзэгъащтэ Азэмэт цӏыхуу къыщӏэкӏынщ, яцӏыхуу къыщӏэкӏынщ фи еплъхэми. Ар дэ дызыщӏэтӏысхьа еджапӏэм щӏэсти, япэ курсым дыщӏэсу къыщӏыхьэри къыджиӏа усэ, рассказ цӏыкӏу зыгуэр зытх къыфхэту щытмэ, Шыхулъагъуэ жиӏэри литературэ хасэ щыӏэщи, фынакӏуэ жиӏэри. Ти сэ абы сегупсысри сэ зыгуэрхэр стхыти, сыкӏуауэ щыта Азэмэт сишэри, сыхыхьауэ щыта Хьэх Сэфарбий и унафэм щӏэту Шыхулъагъуэ литературэ хасэ жиӏэу апхуэдэу лажьэти. А хасэр иджыри щыӏэщ, ара? А хасэр хьэуэ, Шыхулъагъуэ хасэр лажьэкъым. Лажьэкъым. Шыхулъагъуэм къыщӏигъэкӏахэр щыӏэщ. Езы Шыхулъагъуэр иджыпсту лажьэкъым. Ар сыту пӏэрэ лажьэр? Зыгуэр Хасэр Нтӏэ, абы тхакӏуэ куэд, илъэс куэдкӏэ лэжьа тхакӏуэ, усакӏуэ куэд абы къыщӏэкӏауэ, абы Хьэх Сэфарбий и гъукӏэ гъэсэну, хэт радиомкӏэ, хэт телевидениемкӏэ, мис апхуэдэу зратауэ, хэт тхакӏуэу, хэт усакӏуэу зи цӏэ ираӏуэ, нэхъ пажэу, нэхъ къахэжаныкӏыу куэд, куэд, куэд а хасэм езы Сэфарбий жиӏэу щытащи, си нэ зэвым щӏэзвгъэгъэкӏ жиӏэурэ ди тхыгъэхэм тхухэплъу щыта. Нтӏэ. А хасэми. Абыи сыкӏуэу щытащ хасэми. Ар уи ныбжьыр бгъут, ара? Хьэмэрэ сабийуэ ущытауэ, хьэмэрэ школым ущеджэу усэ тхыну? Сыстуденту. Студенту. Университетым ущӏэс. Сыстудентт абы сыщыкӏуэм. Школым щыщӏэздза усэ тхын. Усэкӏэ уеджэ хъунтэкъым абы щыгъуэ стхыхэм. Усэми зыужьыныгъэ гуэр игъуэтын хуей. Япэ щӏыкӏэ птхы усэхэр занщӏэу фӏы дыдэу, фӏы дыдэ дыдэу къомыхъулӏэнкӏэри хъуну. Зыбужьын хуей, уеджэн хуей, уефӏэкӏуэн хуей, зыгуэр зэфӏэкӏ жыхуаӏэм хуэдэ, талант жыхуаӏэм хуэдэ бгъэдэлъынкӏэри хъун, ауэ я бынжэм и кӏэжыр дауэдиз щхьэхыну къамыгъэсэбэпу. Зыужьыныгъэ бгъуэтын хуей сыт хуэдэ ӏуэхуми. Ауэ сэ тхакӏуэр ӏэщӏагъэщ жысӏэнкъым, тхакӏуэр дуней тетыкӏэ, псэукӏэ, псэм и щытыкӏэ, гум и щытыкӏэ. Пэжщ, ари пэжщ. Нтӏэ, уи япэрей усэ птхар, уиусар сыт щыгъуэт? Сыт уи ныбжь абы щыгъуэ? Илъэс пщыкӏуплӏ сыхъуу пӏэрэт? Пщыкӏутху сыхъуу пӏэрэт? Ауэдэ зыгуэрэ? Абым сытым теухуауэ птхауэ щыта? Ар зытеухуатэр усэуи сытт? А усэр сэ иджыпстуи къысхуэщӏэжынкъым. Си куэдри жысӏэжащ, ар къытезгъэзэжын. Унэ лэжьыгъэ сщӏыжу сыщыст, сышколакӏуэт. Дакъикъэхэм ирихьэлӏэу сщӏэжкъым сытми, си анэ и жагъуэ сщӏауэ ирихьэлӏати, абы сегупсысурэ си унэ лэжьыгъэм си гур хыхьэтэкъым. Сыщыс хуэдэурэ тетрадь сызэрытхэр къесхъуэнтӏэкӏ къызэзгъэзэкӏри усэ цӏыкӏу истхауэ щыта анэм теухуауэ. Ар икӏи а усэри сщӏэжкъым. Икӏи усэкӏи уеджэ хъуну хъунтэкъым, ауэ мис абдей щӏэдзапӏэ дыдэр усэ усэныр сыт къызыхэкӏар жаӏэмэ, сэ анэ лъагъуныгъэм къыхэкӏат жызоӏэ. Ари щӏэдзапӏэ дахэщ. Ауэ зы усэ птхами ар. Нтӏэ, Заремэ, дынолъэӏунт, тӏэкӏу уи усэхэм щыщ къытхуеджэтэмэ, ӏейуэ ди гуапэ хъунт. Нтӏэ, Зыгуэр усэ хьэзыр пщыту. зыбжани сыкъеджэну. Адэкӏи ди нэтын еплъхэм жытӏэн хуейщ, фи упщӏэхэр, фи тхахэр псори лъабжьэм дей дгъэувэнщ, деплъынщ. Усэм къытхуеджэмэ, абы иужь деплъынщ. Заремэ? Иджы мыри мы тхылъымпӏэ цӏыкӏухэр мыр щӏозгъэлъагъурэ а Шыхулъагъуэ хасэ дыздэкӏуэу щытам ди тхыгъэхэр хьэзыру мазэм зэ декӏуалӏэти, тхыгъэ дытхаӏамэ хьэзыру псори здэтхьти, абдей дыкъыщеджэт, хэплъэт, мыбдей хъуа, мобдей мыхъуа, зэхъуэкӏыж, елэжьыж, зыгуэрхэр къыджиӏэт ди гъэсакӏуэм. Арати, абы хэтхэм псоми дахэу компьютеркӏэ къэщыпауэ, тедзауэ, тхылъымпӏэпсхэм илъу я тхыгъэхэр дахэу нахьт. Сэ сщӏэрат, ручкэкӏэ тхылъымпӏэ напэм тестхэти, цӏыкӏунитӏу мыпхуэдэу зыгуэрыслъхьэжти, си жыпым илъу сызэрыкӏуэ. Мыпхуэдэу си жыпым илъу сыкӏуати, псоми я тхыгъэм къеджэт, хэлэжьыхьти, Аращ иджы нобэ дызэрыхъур, жаӏа иужькӏэ. Сэ щэ сэри сӏыгъщ, жысӏэти, ауэдэу сыкъеджэу щыта. Мыр ар сигу къэкӏыжа. Ноби ара мыпхуэдэу тхылъымпӏэ цӏыкӏуурэ сӏыгъщ усэхэр. Сэ усэ дауэдиз сыкъеджэн хуей, сыт зыгуэр? Сыт хьэзыру щытыр нэхъыбэми? Зытӏущ сыкъеджэн. Нтӏэ. Зытӏущ сыкъеджэн, уэ сыкъэгъэувыӏэж ухуеймэ. Хьэуэ, дыгъэувыӏэну. Хуэдиз хьэзыр щытмэ, ди гуапэщ. Сэ щӏылъэм къуэпс пщыкӏутӏкӏэ сыхокӏэж. Сыджалэурэ щӏыгулъым сесэжауэ. Си псалъэхэр си пащхьэм къыщочэж, си макъым зырызыххэу епцӏыжауэ. Уи гъуэгум дуней гуэрым сыщоплъыж, куэд щӏауэ нэщӏрэ пэжым щыужауэ. Сэ тыншу уи ӏэмыщӏэм сощэщыж, уи деж къутахуэ защӏэ сыщыхъуауэ. Сощэщри щӏылъэм хуиту сытохуэж, аргуэру гъащӏэ гуэр къыщысӏущэщу, сэ щӏылъэм къуэпс пщыкӏутӏкӏэ сыхокӏэж. Иджы укъызогъанэри ӏэнэщӏу. Нэхущым вагъуэ ибжыжти, ирикӏутэжт уафэ жып. Пщэдджыжьым и ӏупэ плъыжьыр хьэуа щӏыӏэмыл еӏубт. Мы къуажэм щхьэщыту дыгъи жей щӏыхуэ иджы ипшынт, адакъэм и ӏуэгъуэ псыгъуэм хьэуам щешэкӏат дыжьын. Згъэзэжти, си сабиигъуэм жейбащхъуэу сытетт бжэщхьэӏу. Ирихурт уэнжакъым ӏугъуэ, къыпихыу щӏакхъуэмэ ӏэфӏ. Чыщбалъкъ и ӏуфэр си сабиигъуэщ. Си сабиигъуэщ бгыху. Дыгъэм игъафӏэ Сэтэней губгъуэр жэщкӏэ иджы си пщӏыхьщ. Уафэр я гъуэгуу лъэтэж кърухэм, псыхъуэм къыдыхьэ шы гуартэм, уэрэд жызыӏэ гъэмахуэ бзухэм си сабиигъуэр яӏуатэ. Си анэр зэуэ адыгэ пшынэр си сабиигъуэ макъамэщ. Бгы лъапэм щӏэжу къэзгъуэта псынэм иджы соӏубыж схуэлӏауэ. Дэшхуей жыгыжьым ищӏа хъыринэм йощӏэр си сабиигъуэр. А къэзыжыхьурэ джэла гъыринэм си гур иджы хуэмыгъуэщ. И нитӏыр тенджызым и фэт. Ара? Хьэуэ, хьэуэ, жаӏэ, жаӏэ. Сыкъэгъэувыӏэж жысӏащи, сыкъэгъэувыӏэж. Хьэуэ, иджыри жаӏэт, еуэ ди гуапэ. Нтӏэ, зым сыкъеджэж, зым сыкъеджэж. Уи нитӏыр тенджызым и фэт. Уи нитӏыр игъащӏэм сцӏыхут. Уи нитӏым сыӏуст и ӏуфэм. Уи нитӏыр аргуэру псыфт. Ехъуэжыр и теплъэр уафэм, е къащхъуэу, е щӏыху фӏыцӏафэу. Уи нитӏым зихъуэжкъым и фэм. Уи нитӏым тенджыз толъкъун къыщофэ. Уи нитӏыр йотӏысхьэ си гум. Мы си бгъэм дещӏыхьыр жьэгу, мы гъащӏэм си гъуащэм и кум уи нитӏыр схуохъужыр гъуэгу. Мы си гум имыӏэ лъащӏэ, мы си гум имыӏэ нэз, тенджызым сыхоплъэ гъащӏэу, сынешэ уи нитӏым нэс. Мы си гур тенджызым и фэщ, мы си гум тенджызыр изщ, толъкъуныр щыбыб и щӏыфэм, мы си гур ӏэфӏу щоуз. Упсэу, сэ ара сызэрыхъур. Упсэу, Тхьэ зэхъуэхъу, еуэ. Усэ дахэхэр къыджепӏащ, къыджепӏащ. Упсэу. Адэкӏи ди нэтыным еплъхэм сэлам къыуахыжхэ, Еутых Турхьан, сэлам гуапэ. Адэкӏи Эльбуз Кэрэф, Эльбуз пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Адыгэ Мусэ тоже пщыхьэщхьэ фӏыуэ итхащ. Пщыхь дахэ Тхьэм къывит. Сэбахь Цей, сэлам хуабэ, сэлам фабэ къыуитхащ. Сэлам Тыркум щыщ сэламхэри къыпхуатхащ. Мухьэмэд Джанкурт, Исмаил и Башаран, ахэри сэлам къыуахыжа. Римэ Ари сэлам къыуихыжу етхыуэ апхуэдэу щытщ. Огуз Аджари фи пщыхьэщхьэфӏ, сэлам гуапэ. Нтӏэ, адэкӏэ мы усэхэр тхылъу къыдэбгъэкӏауэ щыту пӏэрэ? Нтӏэ, зы тхылъ минитӏрэ пщыкӏух гъэм зы тхылъ къыдэзгъэкӏа. А тхылъыр и цӏэр Хьэуа ӏубыгъуэ Хьэуа жиӏэри. ӏубыгъуэ. Нтӏэ. Хьэуа ӏубыгъуэ. ӏубыгъуэ, къысхуэгъэгъу, ӏубыгъуэ. ӏубыгъуэ. Ар минитӏрэ Пщыкӏух. пщыкӏух гъэм къыдэбгъэкӏащ. Мы тхылъыр Налшык къалэм и тедзапӏэм къыдэбгъэкӏауэ щытщ, ара? Нтӏэ. Эльбрус тхылъ тедзапӏэм Эльбрус. къыщыдэкӏ. Нтӏэ. Мы тхылъым и усэхэр псори уэ утхауэ щытщ, ара? Мы темэхэм теухуауэ сыту пӏэрэ усар? Сыт хуэди стхахэр, стхахэм щыщ сыт хуэди, нэхъ си щыпэтххэм щыщи, а минитӏрэ пщыкӏух хъухукӏэ стхахэм щыщи, нэхъ тэмэму къалъытэхэр мыр схьыри, япэу къыдэкӏ усэр тхылъыр Эльбрус тхылъ тедзапӏэм къыщыдэзгъэкӏыну сыхуейуэ сэ езыр апхуэдэу схьауэ щыта, сыту жыпӏэм абы сэ си щыпэ къыдэгъэкӏт, абы щыхэплъэжт, чэнджэщ къуатт, усэхэр къыхэпхынымкӏэ чэнджэщ бгъуэтти, абдей къыщыдагъэкӏыу щытым нэхъ къащтэу, абы схьыри къысхудагъэкӏащ. Темэкӏэ сыт хуэдэри стхыхэм щыщ, гухэлъ лирикэ, хэку, адэ-анэ темэ, щӏыуэпс, ахэращ. Сытмэ дэтхэнэ усакӏуэхэри зытетхыхь. Нтӏэ. Гурыӏуэгъуэщ. Абы щыгъуи сыноупщӏыну сыхуейт, адыгэ усакӏуэ хэкухэм ящыщ хэт нэхъ уигу ирихьрэ, хэт нэхъ уи гум хыхьэу щыту пӏэрэ? Сэ куэд сигу ирохь адыгэ усакӏуэ къебжэкӏмэ, зыгуэри куэд къебжэкӏын хуей, къебжэкӏым зыгуэр е къыпщыгъупщэн е зыгуэр. Куэд дыдэ къебжэкӏын хуей. Бещтокъуэ Хьэбас, Ацкъан Руслан, абыхэм я усыгъэр егъэлеяуэ. Пщыукӏ Латмир. Куэд диӏэщ усакӏуэ куэд. Итӏанэ мыри бжесӏэну сыхуейт. Къаныкъуэ Заринэ, ари мыбыкӏэ щыӏэ усакӏуэщ, псоми фоцӏыху. Мис Заринэ къызэригъэпэщауэ адыгэ усыгъэр гъэкӏуэтэнымкӏэ жан литературэ хасэ жиӏэри щыӏэщи, мис абы къызэрагъэпэщауэ гъэм и теплъэгъуэхэр сэ сщӏэрэ. Мис апхуэдэу усэ пшыхь щӏэх-щӏэхыурэ щекӏуэкӏыу, усэ къеджэну зыфӏэфӏхэм, усэ зытххэм я тхыгъэ утыку кърахьэну, къеджэну, апхуэдэ ӏэмал яриту. Ауэ абы къыщызэджэ усэхэр къыхэщыпыкӏауэ, хэплъыхьауэ щытхэщ. Ар сыт щыгъуэ щригъэкӏуэкӏ мы пшыхьыр? Мы иджыпсту илъэс екӏуэкӏ узыфэм и зэранкӏэ тӏэкӏу къызэтеувыӏа, ауэ гъэм и теплъэгъуэ къэс хухахыу, щӏымахуэ, гъатхэ, гъэмахуэ, бжьыхьэ жиӏэу пшыхь дахэхэр къызэрагъэкӏуэкӏ апхуэдэу мэлажьэ. Хъарзынэ, фӏы дыдэщ. Ари сэлам гуапэ етхыжынщ Заринэ и лэжьыгъэ дахэми, ӏейуэ ди гуапэщ зэрищӏэри. Адэкӏэ, Заремэ, уэ журналист. Адыгэ псалъэм, журналым, газетым укорреспондентщ. Мы лэжьыгъэм теухуауэ Нтӏэ. къыджепӏэтэмэ, сытыт уи къалэныр, лэжьыгъэ пщӏар къыджепӏэмэ? Адыгэ псалъэм езым зэрыжысӏащи, еджапӏэ къызэрызухыу, занщӏэу абы сыувауэ щытащ. Сигу ирихь, адыгэ ӏуэхур нэхъ си гум дыхьу сыщытщ. Сигу ирихь сытотхыхь. Къудамэкӏэ политикэ, жылагъуэ ӏуэху, лъэпкъ ӏуэху. Аращ зетхуэр. Къудамэ къудамэу зэщхьэщокӏыж-тӏэ. Аращи, адыгэ псалъэр хэкумкӏэ щыӏэхэм еплъыжӏам зыгуэрым, сэри уэ уи нэтыныр сщӏыуэ сыкъызэребгъэблэгъа къэзгъэсэбэпу сыхуейт адыгэ псалъэр. Унагъуэм илъын хуей тӏэкӏу мыбы сыкъытепсэлъыхьыну. Адыгэ унагъуэм илъын хуей газет адыгэбзэкӏэ мызыра къыдэкӏыр хэкум. Аращи, сыхуейт адыгэ унагъуэ зыгуэр еплъыжми сытми, къыщӏатхыкӏыну, адыгэ псалъэр еджэну, къыхуезджэну сыхуейт. Нтӏэ. Нтӏэ, ар хэкум щыт газетэ езанэу щытщ, ара? Yani нэгъуэщӏ адыгэ газету къыдагъэкӏыу щытым, ара? А зы закъуэра. А зы закъуэращ. Адыгэбзэкӏэ къыдэкӏыр адыгэ псалъэ газетым. И таурыхъыр тӏэкӏу къыджепӏэтэмэ, адыгэ псалъэм и газетэ и таурыхъыр сыт щыгъуэ лъабжьэ ирагъэувар, ар къыджепӏэтэмэ хъуну пӏэрэ? И таурыхъым кӏыхьу зезгъэщӏынкъым, ауэ Къэрэхьэлъкъкӏэ еджэу щытащ зыкъомрэ, Ленин гъуэгукӏэ еджэу щытащ. Иджыпстуи урихьэлӏэн къуажэхэм, нанэ цӏыкӏу, дадэ цӏыкӏу дэсхэм адыгэ псалъэм езыхэр зэресам хуэдэу Ленин гъуэгу, Ленин гъуэгу къытхуэкӏуащ жаӏэу, хуэдэу жаӏэу урихьэлӏэнкӏэ хъунщ. Иджыпсту адыгэ псалъэ хъуауэ, адыгэ псалъэщ. Куэдым тетхыхьу, напэкӏуэцӏ гъэщӏэгъуэн куэди иӏэ, куэдым хамэ къэралым щыпсэу ди лъэпкъэгъухэми я гъащӏэ, я адыгэ ӏуэхум теухуауэ ялэжь сытхэм, къыхэжаныкӏхэм, ахэми къыщыгъэлъэгъуауэ, абыхэми теухуауэ, дэнэ щӏыпӏэ щыпсэу адыгэхэми ятеухуа тхыгъэхэри тету щытщ. Итӏанэ газетыр махуэ къэс къыдэкӏ газетщи, а махуэм занщӏэу хъыбар къыпӏэрыхьэн хуей хъыбар иту апхуэдэу щытщ. Газетым электроннэ щытыкӏэ иӏэуи щыӏэщ, итӏанэ Facebook, Instagram напэкӏуэцӏхэми щолажьэ адыгэ псалъэм и напэкӏуэцӏ. Абыхэми зыхебгъэубыдэм, абыкӏи укӏэлъыплъыфыну. Хамэ къэрал щыпсэу ди лъэпкъэгъухэм мис апхуэдэу электроннэ щытыкӏэ нэхъ къагъэсэбэпу щытщ. Ари электроникэ, электроннэ Фейсбукымкӏи yani напэкӏуэцӏ иӏэщ, ар щхьэхуэу напэкӏуэцӏ иӏэщ, псоми къалъагъуну, хыхьэнумэ. Ари и лъабжьэм Абы нэмыщӏкӏэ иджыри электроннэ щытыкӏэ иӏэу щхьэхуэуи къыдокӏ. Хъарзынэ, ар фӏы дыдэ. Нтӏэ, псоми адыгэу дэнэ щыӏэми, диаспорэми, хэкуми къалъагъун, яджыфыну хуэдэу щытщ, ара? Хъарзынэ, хъарзынэ, фӏы дыдэщ. Нтӏэ, ар абы щынэмыщӏауэ тираж жыпӏэу тхылъымпӏэу традзэу щытщ, ара? Махуэ къэс. Тираж ирикъурэ жыпӏэура газетыр? Дапщэ тираж, дапщэ тедзыпӏэ, дапщэ тедзыпӏэ, дапщэ ящӏ мы газетым? Иджыпсту апхуэдэу жысӏэфынукъым, иджыпсту йокӏуэкӏ. Тираж тедзэным и гуащӏэгъуи йокӏуэкӏ иджыпсту. Къаӏэрыхьэну газетыр къыщӏатхыкӏ ӏэ традзэ. Аращи, иджыпсту зыхуахьэс, ӏэ тедзэныр зыхуахьэс, зыхуэзыхьэсхэм зэрыхуахьыным хуэдэу. Тэмэм, гурыӏуэгъуэщ. Адэкӏи ди нэтыным еплъхэм дей къэдгъэзэжынщ. Мэсгьуд Озюрк фӏэхъус апщий итхащ. Баязит, Емузхэ Баязит фӏэхъус гуапэ. Мы лъабжьэм дей уеджэфрэ? Къикӏыр. Емуз Баязит итхар фӏэхъус гуапэ фызох, Заремэ Нарт, нтӏанэ адэкӏэ Джихьад Акан сэлам гуапэ, Фердин Курназ усакӏуэ Заремэ и гъащӏэр усауэ, адыгэ псом и гъащӏэр абы ефӏэкӏуэху итхащ. Упсэу. Затий Сонмаз, Вэрокъуэхэ Затий, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, Джахьит, ари сэлам къыуихыжащ. Адэкӏэ зы Фердин итхар Зарем и макъкӏэ усэ дахэ дригъэдэӏуэну пӏэрэ? Апхуэдэу итхащи, зы уси къытхуеджэтэмэ, ауэ ди гуапэ хъунут, Заремэ, зыгуэрэ хьэзыру щыт. Макъыр тӏэкӏу мэкӏуэд. Зэхэпхэрэ си макъыр хьэмэ? Къикӏа. Макъыр зэхэпхэрэ? Макъыр иджы къэкӏуэжаура, нетӏэ тӏэкӏу кӏуэда. Нтӏэ, иджыри зэ Къыщӏэзытхахэм псоми сэри фӏэхъус изох. Фердин итхар аращ, Заринэ и макъкӏэ усэ дахэ дригъэдэӏуэну щыт. Апхуэдэу итхащ. Зы усэ къытхуеджэтыну хъуну пӏэрэ? Сэ сыкъеджэн. Тэмэм. Хъуакъэ, сыкъеджэмэ хъуакъэ. Хэкум теухуауэ, лъахэм, хэкум теухуауэ сыкъеджэн, ар нэтыным еплъхэм нэхъ япэгъунэгъун хуэдэу фэ изоплъри. Уи бгъафэм лъахэ, сыщӏэгъапщкӏуэ къыщысхуэщӏыӏэкӏэ дунейр. Си жэщыр щӏэщхъукӏэ къомыгъаскӏэ, аращ си лъахэ сызыхуейр. Къысщхьэщыувэ къуршу, бгыжьу, псыкъелъэу къыстещащэ зэм, уи тафэр си гум щыубгъужи къыхэзгъэщӏыкӏ сурэтхэр пшэм. Илъэсхэм ӏуащхьэу заупэмцӏыр, си лъахэ, узошалӏэ псэр, си щхьэцыр тхъуарэ сэ сылъамцӏэу, къезбжэкӏыу илъэс лъагъуэу сщӏэр. Уи щӏыфэр мэзмэ сыныхохьэ, уи псыжьхэр нэпсмэ срахьэх, уи бгыжьхэм я щхьэщыгуи сохьэ, сыкъемыхыжу сыкъохуэх. Итӏани, жьыбгъэкӏэ сыпхъуати, лажьэншэу лъэгум сынэхьэс, узгъэфӏэжыну сыкъэплъхуати. Уэ сыбогъафӏэ сыджэлэху, уи бгъафэм лъахэ сыщӏэгъапщкӏуэ, уэ къыздэпхъумэурэ си щэху. Уэ къыппощэщыр вагъуэр хъуаскӏэу, пщӏыхь гъуэгукӏэ уафэм сынихьэху. Макъыр Упсэу. кӏуэда хьэмэрэ? Ауэ? Тэмэм, упсэу, упсэу. Усэ дахэщ. Тхьэ зыпхуэхъу. Адэкӏэ зы упщӏитӏ сиӏэжщ. Япэрауэ, усэ щӏэуэ щӏэхэр, усакӏуэ щӏэхэр утыку къихьэнум щхьэкӏэ кӏэлъыплъэ къагъуэту щыту пӏэрэ, хьэмэрэ дапхуэдэу щыт ӏуэхур? Усакӏуэ щӏэ дыдэу тхэн щӏадза къудейуэ хуэдэу абыкӏэ сщӏэкъым ядэлажьэр, ауэ сэ си ныбжьынхыу сэ сщӏэрэ. Дызэгъусэу къыщӏэддзауэ жысӏэн. Мис апхуэдэу тхакӏуэр нэхъыбэ, тхыгъэ, прозэ тхыгъэ зытххэр нэхъыбэ, усыгъэ зытххэр нэхъ мащӏэщ. Ди нэхъ щӏалэхэм, нэхъ щӏалэгъуалэу нэхъ яхэтым усакӏуэр нэхъ мащӏэщ, тхакӏуэр нэхъыбэщ. Усэкӏэ къыщӏадзэ куэдым, ауэ прозэм зратыж. Ахэр ядэӏэпыкъуу щыту пӏэрэ цӏыхухэм мо къэралри е нэгъуэщӏ институт щыӏэу кӏэлъоплъу щыту пӏэрэ ахэр? Тхакӏуэхэм я союз мэлажьэ. Тхэным гу хуэзыщӏа, тхэн щӏэзыдзагъащӏэ щыӏэхэр абы екӏуалӏэмэ, сэбэп къахуэхъунщ, я тхыгъэм хэплъэнщ. Хъарзынэ. Адэкӏи мо иужьрей упщӏэр уэ сыт мурад уиӏэ мы къэкӏуэну илъэсхэр, мы къэкӏуэну зэманхэм теухуауэ къыджепӏэтэмэ? Сыт уи гум хэлъу гъэзэщӏэну ущыгугърэ? Муради сыт сиӏэн? Дыпсэумэ, дыузыншэмэ, нэхъ мурад нэхъыбэ иджысту дгъэувын дошынэ. Аращи, зыри лэжьыгъэкӏэ, тхыгъэкӏэ, усыгъэкӏэ зэрекӏуэкӏыр аращ. Мы тхылъым иужь, тхылъ къыдэкӏам иужь хьэзыр хъуауэ зы тхылъыпхъэ сиӏэщ. Ар згъэхьэзыращ. Дызытехьа илъэсми ари ара къыдэупщӏынукъым, къэкӏуэнурэ дытехьэнущи. Тхьэм дигъэузыншэхэ. Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэм фигъэузыншэ. Уи лэжьыгъэ дахэри Тхьэм игъэбагъуэ. Адыгэ культурэ къыбоӏэт усэ дахэм, ари тхылъ хэплъхьэу къыдэбгъэкӏыу щытмэ, ӏейуэ уасэ иӏэкъым. Ари ди лъэпкъым хьэтыркэ, ди бзэм хьэтыркэ пщӏэуэ щытщи, Тхьэм уигъэфӏакӏуэ, Тхьэм ӏуэху дахэ уищӏ, Тхьэ зэхуэхъу. Адэкӏэ зи жагъуэси нэтыныр и кӏэм деж нос, ауэ иужьрей псалъэм удей уэ утынс, ди къыщыдэплъахэм зыгуэрэ хуэзауэ жыпӏэнумэ, ауэ дыгуап. Упсэу, Тхьэм игъэпсэу. Иужьрей псалъэр культурэр, бзэр боӏэт жыпӏащи, абы тӏэкӏу сыкъытепсэлъыкӏын. Бзэм сэ сеӏэт, культурэм сэ сеӏэт. Езыр-езыру макӏуэ, ауэ зыгуэр сӏэту, зыгуэр хэзлэжьыхьу, апхуэдэу щымыту езым дыкъехъумэ, бзэми хабзэми езым дыкъехъумэж, апхуэдэу сызэреплъыр. Къыдэплъахэм, къыщӏэтхахэм, тхыгъэ щӏэзытхахэм Тхьэм фигъэпсэу, Тхьэм фигъэузыншэ. Дэтхэнэми фи унагъуэ жьэгум гуапагъэ Тхьэм кърилъхьэ, фӏэхъус гуапэ фызохыж. Узыншэу. Тхьэм уигъэпсэу, уэри Тхьэм уигъэпсэу бжызоӏэ, си гуапэщ. Псалъэмакъ хъарзынэ хъуащ. Упсэу. Уи макъыр кӏуэда. Къысхуэгъэгъу, иджы къигъэзэжа. Тхьэ зэхуэхъу, ӏейуэ ди гуапэс, си гуапэ дыдэ хъуа, ныщхьэбэ зэман зэрыуиӏам щхьэкӏэ ӏейуэ ар зэман, yani зэман уи зэманыр дгъэкӏуэдами къытхуэгъэгъу, ауэ уи псалъэ дахэм, уи усэ дахэм дедэӏуэу ди пщӏыхьыр игъэщӏэрэщӏащ. Тхьэ зэпхуэхъу. Упсэу. Си зэманыр вгъэщӏэрэщӏащ. Тхьэ зэпхуэхъу. Ди гуапэщ нтӏанэ къэкӏуэну илъэсхэм Тхьэм жиӏэмэ иджыри нэхъ нэхъыбэу уи тхылъхэр къыдэбгъэкӏыу, уи усэ дахэхэм псоми ялъагъуу, яджэфу, яджэфыну апхуэдэу щытмэ, ӏейуэ ди гуапэнт. Тхьэ зэпхуэхъу. Узыншэу щыт, хъеркӏэ дызэхуэзэн Тхьэм жиӏэмэ. Фӏыкӏэ. Нтӏэ, ди нэтыным еплъахэм, мис ди нэтыныр ди жагъуэси и кӏэм деж нос. Ауэ мэрем пщыхьэщхьэ къакӏуэм иджыри зэ хъеркӏэ дызэхуэзэжынщ. Абы щӏондэху адыгэ лъэпкъ дэнэ щыӏэми, Тхьэм мамыру дунейм дытигъэтэ. Узыншэу щытэ.